ආයුබෝවන් කියලා ඔයාලා හැමෝම පිළිගන්නවා travel with Kevin in Europe channel එකට. අද රුමේනියාවට විශේෂ දවසක්. ඒ ගැන තමයි මම අද ඔයාලට බ්ලොග් එකක් අරන් එන්නේ. අද දිනේ 2023 දෙසැම්බර් 1 වෙනිදා. අද තමයි රුමේනියාවට නිදහස ලැබුණු දිනේ. එකතුලා ඉන්න මගෙත් එක්ක මම ඔයාලට මේ විස්තර කොහොමද කියලා පෙන්නන්නම්. Astăzi, cu onoare și recunoștință, la sărbătoarea de suflet a tuturor românilor. Pe data de 1 decembrie 1918, la Alba Iulia, s-a opera unui singur om, ce a fost, fără îndoială, opera voieșința nu poate fi confundită decât prin jertfa Sfântului Sfânt, acela de a păstra reprezentanții administrației publice locale, cadre militare în activitate, ofițeri și subofițeri în rezervă și retragere, reprezentanții ai Bisericii Ortodoxe Române, precum și mass media locală. Hello. Happy birthday! Thank you. Smile! Se depune o coroană de flori din partea asociației. Vâlcea, condus de către domnul locotenent Ionuț Voicu. Inspectoratului pentru situații de urgență Vâlcea, condus de către domnul locotenent Andrei Plăsceanu. Defilează prin fața dumneavoastră un detașament din cadrul Asociației Ferdinand I, condus de către domnul Liviu Burtea. La mulți ani România. මේ විදිහට තමයි රුමේනියාව නිදහස් උත්සවය සැලුනේ. ලංකාවේ නම් එකයි කරන්නේ. ලංකාවටම එකයි. හැබැයි රුමේනියාවේ එහෙම නෙවෙයි. විවිධ පළාත්වල මේ වගේ පොඩි සංවිධානය කරනවා. ඉතින් එකතු වෙලා ඉන්න මගෙත් එක්ක තවත් බ්ලොග් එකකින්
ඉදිරිදි හමු. චාව්.